Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Mwadjapari na zembawa za matangazo wakodunga matangazo yahe Facebook FM. Leo mfumne iwafikiyo tarehi 28 yaho mwezi wa novembre mwaha 2023. Ndezile rada zinu izo ngasi ndasi na Amiri Mmadi, randzi ndahunu Paris ikao. Amiri Mmadi mongoni mwe mazababi ikao, randzi 2016 à 2019. Ngo kinyume ne siasa mshindzi yatulwa ndziani ne wandru wa Azali Assoumani hudja. Yapvo nge ngaridjo mnika yalauliyo wakazi, sha kabla ya ulauliyo wakazi ndo urenga ye swabaha shinu nipve wa mhono wa tanga, usoni mwe ze famiyi zahe mna imwana ikao haritaliya hafu, hasibabu nde zitrendwa ikao, heni wakati pvanu ngarizambao zihusuye majeshi, sha ngapvo ambao unu utsovu adabu, pvanu ngarandzo ridharau wandru, yapvo nge ndo urenga ye swabaha shinu hele daho la Facebook FM, na mimi binafsi nipve ho mhono wa tanga na uomba Mungu yake mongoni mwe mazahidi mema wadjo urithi ye mbepvo, insha Allah. Yapvo nge ngamnikwe mwanama Amir, erindje rindji harumwa masuala ukaya ngaridjo hadisi ye masuala yarema wentsi makati yanu, ulauliyo wakazi wadunga we matangazo yahatru nanu wadjuka uyadunga. Kwezi wababa hangu, kwezi wadzadze hangu, kwezi wanashe wangu, mazuki wangu, kwezi Wakomori mahala mliyo, mahala nyontsi pia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntosa na amani na zimwendeleni. Raha ridjandja harumwa mpango wahatru. Ngambesho marahaba, monsieur le grand journaliste, mkubwa wa mtukuza, wadja rihadisi mbapvi he maesha madziro la Komori, sha raha ridjandja harumwa sujet, ngamrengo wadjau, nipve ho mhono wa tanga, wahe mna idjana yarala hitswa ne ezi ya kifudjari, ya Assoumani ne lebehewa lahe, Mwenyezi Mungu djaaliya ukana nge harumwa ye mbepvo ya Jannatu Firdaus, eka Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu djaaliya ukana hafu shahidi, eka Mungu apvendze, bayi yotsi upvendza ahe yadje yadjurulwa hitswa namna ila. Assalamu alaikum. Suala latru la mwando, mwananyasi Amir Mmadi, ngaridjo ka Fahadi woyi tsi wa pvili wala tsi wa raru. Eka rido hisabu randzi 2016 hudja, mazababi wendji watolwa ze roho. Karina ba watolwa ze roho sha pvwadjiri bavure policière. Rikandza ridjuwe heni wakati ye sirikali ngwanika wandru miadi ya enquête, enquête, enquête. Leo tsa zinu zidja zidjiri, kauka za tadja ukaya, we mndru namba ngodo yaone mpira. Tsoyi, eza djiri zindru djina. Eba mwanama Amir Mmadi ngodjitekelezo dje uliho nde masuala yanu. Apvo yakaya, e waziri wahe mahakama, yekala wahamba ka ngwadjo buwa enquête. Rilindi ya enquête ya Gazo, rilindi ya enquête ya Aimani, rilindi ya enquête pvanu, hata raha ndo djandja harumwa référendum pvanga mna djana mubasha, yalawa nyumba za ulemenguni hata mpaka nda pvanu kwatsudjuwa. Ridja rikaza himra usiku wa leo, nauka inu ndrongo za usikitisha, mndru namba ngodo yaone mpira, bahi yende yaralwe daraki ye namna inu, eba wewe ngodjitamko dje harumwa masuala hama nda yanu mwanama Amir. Harumwa masuala hama nda yanu, kwezi watukufu wa Komori, kwezi mwanama Mastenu nikao, monsieur le journaliste. Mina masikivu halisi pva, mana ihadisi inu, rihadisa rangu hale, rihadisa uzamba rangu hale, randzi 2016. 2016, riwana nkodo na daru, ripvehe Assoumani, harumwa ye zinu, hadja, rikahamba ukana, ngudjo kaudja yafanye mabadiliho, rikahamba ukana, e mahakama ngadjo udja yake mema, rikahamba ukana ngudjo udja rekebishe mwendo mwema wahe ntsi, ribadili ye système inu, ridja mmono, raha ne djadja harumwa ye mwanashe watru Fahadi, mwone zahundra marehemu Gazo. Marehemu Gazo wo harumwa bali ho dingoni, wo hala harumwa mpira, haka wedu hawo harumwa bali ho dingoni. Kapvadjabulwa mahakama, wakati yo yakaya dhwamana komanda Ramadhwani, hamba ngudjo buwa mahakama, hata pvakadjabulwa. Mwono ezahundra Faiswali Kandani, mwono ezahundra Mutwi, mwono ezahundra Salimu, mwono ezahundra Faina, mwana wa maha miraru yaka udjurulwa helila, mwono ezahundra Bapali. Kapvadjabulwa mahakama, sha zinu, mimi ngamlaumu yeye zilo pvanu. Mana eka rado angalia harumwa kisharia, pvala ye raisi wola nde gara wa heze institution, eza bari hindri ni Asumani, yatso utrinia pression mahakama yafanye hazi yawo. Suala ngamdjiuziso. Ndrongoo hindri zatsatsa pvanu. Ndrongoo hindri le jeshi lahatru lirauhitswa wanazidjana mada wanu watsubulwa mahakama. Yapvo ngarelewao ukana ngapvo ndrongoo zatsatsa pvanu, mana mbwese Asumani halewe le jeshi linu lidje limdailie harumwa ze ntsaguzi zezirenge zimnike. Yo nde mana pvatsubulwa mahakama. Wakomori narirambuliane ze kweli. Wakomori naribuhe matso. Rilewe ukana ngarihadalwao, aza Asumani ngwandzo yabaza wandru matso. Inu pia, inu foti ya Asumani. Mana hindri zafanyisha zile yatso usanze ministre de la justice. Zabari ndza tso utrinia pression procureur. Zabari ma procureur wada, zabari ndri e majuge watso urongowa. Donc, ngamina masikitifu halisi, mana zinu rizirongowa, rizirongowa, rizirongowa hata no bahi. Baadhwi ya wandru washangiriyao le behewa linu, ngwamba ukana yapvo sisi ngarirongowao nayi, yapvo sisi ngaritsoza wandru adabu. Non, non, tsi ndizo. Pvanu narikubaliane ukana, pvanu eka ola haulwawa leo, sha pvo idjo kiri mwanama yaulwawa, idjo kiri mndru dami yaulwawa, yapvo ola mwanama, apvo Fahadi, eza hundra Fahadi, izo djo kiri zini hundre. Apvo karina udjuwa, ridaza he linu, karina udjuwa zidaza harumwa zilo zira manda linu. Ngamina masikitifu, mana ngapvo silence, ngapvo silence harumwa ze institutions judiciaires. Ya neme kwa Komori, ngebidi ridjuwe, rihundre namna utshinda ribadili. Ribadili ze institutions zinu, ribadili wanadamu wanu, waribaliya ha ndrabo, mana ngarandzao changement. E changement ngaribakishe ulina tantsu ndayi, Wakomori watsododja udjuruhilwa. Kwezi Wakomori watukufu mahala mliyo, ngarimparaoni mdje rishemeze hadjiku, ribadili mafele waka yanu, ribadili ezi ya ndrabo yinu, mana karina udjuwa rikentsi linu, wanazidjana wado ulwawa, wanazidjana wado tolwa roho, karina udjuwa ribakishe linu. Amir, eka huvumbuwa le suala linu, bila shaka, wewe, eka huka harumwa ye commis de l'État, yaani, c'est-à-dire uka dhwamana, hau uka raisi wa daula, eba ze ndrongoo wadjo zifanya harumwa ndrongoo hama nda zinu zidjiriyo, heni wakati, eba hudjo fanyaje? Nihuzise suala, ni profite ukaya mongoni we mwanashama wahe Naribarikishe Komori. Eba ye pula ya maendeleo yahanyu, uhusu le jeshi. Eba nyinyi yeka mrenge dhwamana za daula, ngamdjo ubadili namna ye le jeshi linu hau ngamfikiriyo dje uliho nde le jeshi heni wakati ngapvwadjiriyo actes za bavure usoni mwe ma militaire. Eka rirenge dhwamana, pvanu, mba ndrongoo ya handani ridjo ufanya, ngebidi uribadili ye système. Mana pvanu zini pia, ça revient à la même chose, mwanama mtukufu. Nde système, ye système ngiyo mbi. Namnadje jeshi yatsodjo hukumulwa. Jeshi ngebidi hukumulwa. Zabari hindri fara hunu riliyo Ulayani, pvwaliyo service yambwao police de police. Zabari hunu eka pvwadjiri bavure policière, pvobulwa mahakama, pvobulwa enquête. Zabari ri Komori pvasi pvarobulwa enquête. Sisi karidjadjo kubali mafitsi ya mada yinu. Karidjadjo bakisha harumwa yezi ya ndrabo ha mada yinu, ridjo badili ze système pia. Heni yadjo uwa mwana wandru, hadjo fungwa, hadjo nikiwa ye mahukuma ya mladhimu. Eka ngunikwa perpétuité, eka ngunikwa 20 ans, eka ngunikwa 30 ans réclusion criminelle, ridjo badili, karidjadjo kubali mafitsi yanu. Sha karidjadjo kubali ndrongoo hama nda zinu zidjo djiri. Na pvanu ngamridindre dje tsena Wakomori waelewe. Inu pia, ça fait partie du système. Ça fait partie du système. Zabari hindri watso urongowa, zabari pvwalo silence. Zabari hindri usiku Bapali ya ulwawa. Belwa mbari la malezi. Ngamwona ndrongoo hama nda zinu zitikisha wandru. Bahi bo Wakomori, sisi ngaritabihao, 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 ngarandzao ribadili hama ndrongoo hama nda zinu, ngebidi ribadili, ngebidi uribadili le système. Nde système, ye problème ilo pvanu bo mwanama, inu nde système ngebidi ibadiliwa. E mahakama ngao mayi, sisi karikana yezi, ridjo towa mahakama wala yadjo fanya bêtise ridjo mbe hala djoli. Karidjadjo kubali mafitsi ya mada yala yadjo djiri. Mwanama Amir, ngarihantso le suala linu, ukaya, karitsuandza rike wali, harumwa le suala linu, uka linu suala lisikitishao, rilizamba, ngarizambao, ngarambao si watsovu adabu, sha unu tsi utsovu adabu nde namna, ukaya, pvanu ngareshelea, ukaya, woyi wanga, woyi wanga, ye maudu ndopvi, ye maudu ndo. Henye, narindjie harumwa le suala lahatru la pvili, tsikandza nidjuwe, randzi 2019, muhimi mwamba ukaya Azali ngwendo sonayi, Azali ze ndrongoo katsukiri. Hata ze fikira mwakanazo mkamdwa hamba ukaya ngaridjo ubadili ze ndrongoo zinu. Ridja riparisa pvaha ngapvo tashawushi harumwa owandru walo kinyume neze ukaya ngapvo wamba ngwendao harumwa ze voti, ngapvo wamba katsuhenda. Mwanama Amir, tsikandza nidjuwe fikira yaho, bila shaka ngamdjuo uka wo mongoni mwa wandru wandzo wende. Ye, ezimnikaoni urahabifu wahenda harumwa ze voti hindri. Yeka mna urendwa makuntru, hama ndo wanaziwana wanu, uka ngamwona ukaya, le jeshi kwatsuteza dawo na mndru. Maudu pvwende pvware wavoti yapvo, mwambe tsi djau, kazidjapvira ndro, kamtsi wahara mtsidja mrendwa madifu mwana maamiri, wadjau, ze conditions zaka utsahwa kazitsi rempli, mwana maamiri kandza ridjuwe, harumwa le suala linu, uliho tsi uparisa pvanu usiku wa leo unu, udjitamke, mwana maamiri. Mwanama mtukufu, harumwa le suala lahe zenyi tsaguzi zinu, pvanu ro wananyasi watsohandza wende, sisi ngaristehiu ye raha au ya hawo. Ngaristehiu parce que iyo c'est démocratique. Sha pvanu hamtsamba uliho ndami. Mimi ho mwandoni, tsikahamba ukana, karitsuhenda ba ze conditions kazidjatsanganya. Zatsongeza rifanye voti kazidjatsanganya. Sha pvala mimi, tsikaulinda wala waritrendeya harumwa imbwana yahatru inu, wafanye ndrongoo, ridjo utsongeza, ritowe Asumani ne lebehewa lahe. Mana eka narambilane ze kweli wa Komori, ketsubidi rifanye matsatsaliano. Eka ramba ukana, karitsuhenda harumwa ze mbwana, sha yapvo ngebidi rimtowe Azali yapvaha. Ngebidi rifanye namna rimtowe. Ngaridjo fanya namnadje? Ngebidi rifanye soulèvement populaire. Ngebidi rifanye ni tsaguzi. Ngebidi rifanye ridjuso wa Komori wasoma pvareni. Sha wala waritrendeya, oliho Said Mohamed, Monsieur Mamadou mtukufu, Youssouf Mohamed Boina, Baruani, kwadjaribeli plan ya utsonga, kwadjaribeli ndrongoo ridjo utsongeza, rambe ukana karitsuhenda, karitsuhenda, ngarala umwendani rifanye. Bahi nde mana sisi, wasaya rakauha, ramba ngarendao, ba karina udjuwa rifanye politique de la chaise vide. Mana ngamweshelezi zo mbapvi. Upvaparo ka référendum su Tunisie, bahi ye djanibu kisiasa, wamba ukana kwatsuhenda, wabude. Bahi pvo wabude, wavoti wa 8%, she 8% ile ivalidewa. Yapvo ngamandzo nieleze ukana, eka ramba karitsuhenda, wende besho waili, sha pvo rilégitimer Azali. Pvanu ngapvo wananyasi wa Komori, wamba ukana, eka rende, yapvo eka karidjenda, watsondza rende. Yapvo rimlégitimer, baada yapvo rimlégitimer, parce que eka karidjenda, ngapvo wadjohenda, ende yarenge za bure. Halafu ngamtaraja mundro le suala linu wanuzisa mwanama mtukufu. Pvanu ro wandzo wende, ro watsondza wende, sisi wandru wadzima. Sha ye tafauti ridja, mathalani, ngarandzao rende Dembeni, ridja harumwa ishongo sha panda. Yapvo ritalifiana yapvo, heni mndru ngupviro ndzia yahe. Ngapvo wapvirao za dju, ngapvo wapvirao za mbwano. Sisi wandru wadzima. Sha e problème ngiyo ya ridja harumwa so ritalifiana. Donc, eka wala watsondza wende, waribeli ya fikira djoka ndjema, itsongeza ritsende harumwa ze voti, yapvo sisi ngaridjoka ndao, karisina hata problème, mana wanu tsi maadui yahatru. Pvanu eka rikubaliana, ha hikma, pvanu ngasina ennemi commun mdzima. Yo uparo Asumani, wo ndo randzo rimtowe. Donc, eka wamba kwatsondza rende, sha wadja wadju wafanya namna rimtowe Azali yapvaha, yapvo sisi ngaridjoka ndao. Donc, mimi, no wanama wasaya, e maramba ngarandzo rende, mana iyo nde bahati ridjo ushinda, ritowe e makatili yanu, mana eka rende, wa Komori, ridjuwa sontsi pia. Rende harumwa zenyi tsaguzi. Ze résultats, heni mndru habakisho mdjini hawo, ha surveiller bureau de vote mdjini hawo. Ze voti zitolwa wakati le wandru wawaze makiesi, zitolwa instantanément, sha yapvo ngaridjo udjuwa, ribaliye ze natija izo rende Cour constitutionnelle, rambe ukana zinde ze voti za kweli. Yapvo sisi, yapvo riwazingabanya, yapvo ngaridjo udjuwa, eka ye yahundra, haisa hadjula au préalable. Ngaridjo udjuwa, rambiwa Komori ukana wende yahundra na mdjuwe msoma pvareni. Yo nde mana sisi rahundra hikma ramba ukana ngarandzao rende pvanu, shinde sishara she Kur'ani ndo koke badiliha. Pvanu kapvatsi mndru djo badili fikira, Kur'ani pvanu ko ndo ko yo intact. Oh, Amir, eka tsielewano. Eka mwende harumwa ze voti. Zende zipviri mbaziziwa. Ye ngamdjoka ufanyadje, uliho ndeze fikira mlo nizo ka, pvanu ngamtso huonesa ndo kaya, owatsohenda kwatsuonesa plan. Yaani nyi mwendao nganyina plan, eka mbuha ze voti izo, nganyina plan ya u exécuter ili mwonese ze mécontentement zahanyu. Pvanu eka ramba ngarendao, sha yapvo ngaritwaliyiu, namnadje ridjoka ushinda rifanye condition ya sécurisation. Pvanu sécurisation, yo ngaridjo utwaliya. Pvanu sécurisation, yo tsi mpaka wadjeni pvondze wadje wari sécuriser. Pvanu hata sisi bo wana mwanama wa Komori, ngaridjo udjuwa redje sécuriser ze voti wasi. Mana pvanu karitsulinda mndru pvondze, kapvatsi mndru pvondze udjuwa ndze ntsi yahatru nasi wa Komori. Eka rende yapvo ngasina namna ridjo kubaliya ze conditions za sécurisation. Yapvo, eka ngwandzo wahibe, yapvo ngaridjuwao ye namna ridjo ufanya, hata riwazingamanye. Yapvo sisi ramba ngarendao, karidjalala rahatswa, karidjalala rasiuha, sha tsi mpaka nikentsi nizambe pvanu ze ndrongoo ridjo ufanya. Pvanu sisi wa Komori wasi, ngaridjo udjuwa, ridjisécuriser ze nyitsaguzi izo. Eka ridjuha sontsi piya, ha nkonyo ndzima, heni mndru nge garant ne bureau de vote yaho mdjini hawo, yapvo déjà yo sécurisation. Oh, Amir, eka wamba sécurisation, yapvo hata wewe pvaho ngoneso ukaya, wala wamba kwatsuhenda ngona haki watsi mdévoiler ni ye plan walo nayo. Eka mrado elewano. Oui. Upande uwo ngamdjo dja ni partage. Sha nge biri kubaliana ukana pvwabakisha un mois, epva ne plan ngwadjo ka huidévoiler ntsu ndayi. Pvanu wakati ngwendao, ndapvala pvahe manga, les jours se rapprochent. Oh, mwanama Amir, harumwa le suala lilo, wadjau, tsikandza nidjo ze fikira zaho, kaima katamiso yanu, mrende hana bangano djindji. Ro wamba ngwendao, ro wamba kwatsuhenda heni mndru ngudaye mwananya, eba, o wasiya wadjo towa harumwa ndrongoo hama nda zinu hindri. O wasiya nadjo utowa harumwa wanama, nge bidi wende wa réviser mbapvi ye notion ya démocratie. E notion ya démocratie, pvanu wandru djo uka pvadzima, sha wandru wababandana harumwa fikira. No heni mndru yastehi ye fikira he mwananya. Iyo nde mana ya démocratie. Démocratie eka ngapvo convergence. Eka wandru wababandana, wandru kwatsolewana. Sha heni mndru nge bidi yastehi point de vue yahe. Upande wahe mabangano ne malapvizo, mimi Amiri Mmadi ho mdjini Uziwani, mi ntsu partager avis ya mabangano ya Mauteze Fushere. Mana karidja kantsi pvanu ha ulapvizana. Rikantsi pvanu ki wanantsi wa Komori, ridailiye ze haki za wa Komori, pvwe zasasanyiwa, ridailiye mahakama mema, ridailiye umwende mwema, ribadile système. Sha fikira ya mabangano, mimi ngamwambweza hangu sana ngashikomowa mwanama mtukufu, ntsu partager avis ya mabangano, tsidjo handza ze ndrongoo zinu, ndrongoo zo wanama watukufu wanu, rifanye ze ndrongoo zahatru kimastehi. Mana eka rikantsi ngarasa harumwa mabangano, yapvo wala wa Komori warudungao, ngaruwasiza utwamaya. Mana yapvo kwana udjo uri amini, ngwadjo udjo wakentsi wambe ukana, e wala tsa wala wadja ngwawanganao, wala tsi ndo wadjo ka hudja endese Komori. Donc mndru kana udjo endese ntsi, ha kimadharau, ha kitsovu adabu. Nge bidi umastehi, heni mndru yastehi mwananya, heni mndru yastehi yahe mwananya. Mwanama Amir, hunu harumwa siasa pvo riliyo, uono, embahuma mperempentsa, iremao ye parti ya CRC. Rikandza ridjuwe, eba pvala zila tsi nde ze diversion zahao, wandzo wahadaye wandru, mwanama Amir, ewe ngorengo djile suala la Sheihani, nano wananyahe wahe CRC. Bon, le suala la Sheihani, ngam, kweli baadhwi yahatru, ngaramba ukana pvala ngwamanao sha, il faut se méfier parce que Azali est malin. Azali ye udjo ufanya namna habadili wandru ze fikira. Bon, ngapvo wandru wamba ukana pvala kwatsuhandza, baadhwi yahao kwatsuhandza wa exécuter ze plan za Fatihu, waleme wa uka ushiliya Fatihu, ngwandzo waonese ukana wo madémocrate, ngwandzo waonese ukana ngwadjo udjuwa udjitamka wowo. Bon, ze ndrongoo zi partager ha, sha mimi ngamdji méfier mbapvi, harumwa le suala ilo, ntsusa ndjitamke hakumana, Azali Assoumani, nge bidi rikubaliane, e mana lo pvanu hata pvaha, il est malin, il est très malin, il est très rusé. Donc, ngwambo kangena stratégie. Ah oui, ah oui, Azali ola mi ndjadjo paro mwamini, il est très stratège, le mec, il est très stratège. Nge bidi ule suala ilo, wandru wale étudier ndro, wandru wake ma méfiant, wandru wadjuwe ndro namna ndro wadjo ka utraiter le suala ilo. Bon, baadhwi ya wandru ngwadjelezao ukana, kwatsuhandza wake harumwa ze amri za Fatihu, ngwandzo wadjitamke, ngwandzo wake libre, wadjishiwazise, ze avis ngazi diverger weliyo sha, naridji méfier mbapvi harumwa le suala ilo, mana Assoumani ye stratège, ngamdjo kana relation ya Assoumani na Sheihani, yo très étroite, wohishiliana ndo swafi, ngaridjo rambe kana ula nde mwana hahe, wadungana rangu hale, waishiliana rangu hale, donc, ngamparo wa Komori, harumwa le suala ilo, wadji méfier mbapvi hakuu. Mwanama Amir, orlo harumwa le suala ilo, wadjo naridjia harumwa le suala lahe maesha madziro yaremao wa Komori makati ya mwiso yanu. Amir, ngaridjuwa ukaya, wa Komori, taabu yahe ze première denrée de nécessité wakuziruviha ye makati ya mwiso yanu. Bwana Amir, wadjau ye zindru ngizo hali. Wewe ngodjitamkodje uliho de ze tabu zirema owa Komori makati yanu? Mwanama hudja na suala muhimu swafi, sha harumwa le suala linu, ngamandzo niuziso wa Komori, epvanu, epvike djadjuka sheridje, no ngasina msafiri ulo yapvo, heni ntsu ndraru, ngundjiyo harumwa emazirika ya daula, ha, dena Fatihu na Madame Ambari, wendjiya wesasanye mazirika warenge mapesa, wepashiya heni ntsu ndraru. Ehudjo kubali ukana Asumani kadja paro fanya ntsu ndraru Komori. Yapvo, e crise djo djadjo, heni siku ngwandzo pashiye, ngomdjo, ngaruona ukana, e délégation ila ngerumilwao milioni na milioni, na milioni za mapesa, zandzo yabaliye argent de poche, yapvo mimi ngamdjo dje crise yo ka yo, c'est tout à fait légitime. Yo tout à fait normal, mana izila mali zindjiyao, harumwa emazirika ya daula, mndru mdzima ngundjiyo harumwa hono harenge mapesa, yapvo yo ndo normal pvwake crise. Mi ntsu shangaya hata. Harumwa le suala, ngaridja harumwa le suala latru la mwiso, ili ridje rindjiye harumwa ye lugha ya kifarantsa, mwanama Amir, par rapport yahe ma prisonniers politiques, walio harumwa le siwa la Ndzuwani. Riwono ukaya, ngodjo nika mbapvi ye micro. Riwono juzi ukaya Nassir Said, alias Djif, hapvuliliwa baada yafanya maha mitsanu na mezi, yaani, pvanu zifungo zahe yakaya yafungwa, yamba hari hafungwa, zishiliya. Hata ha dépassé, idja usiku wa juzi hapvuliliwa, wadjau ngapvo ma prisonniers wendji wadjihundrao harumwa le siwa la Ndzuwani. Hasibabu de siasa inu, wadjau pvatsina udiwaza Rais Sambi, na Docteur Salami. Wewe, en tant que mndru wa daula ya haki, le suala linu ngoli buhuodje, uliho riuparisa usiku wa leo unu ridjuwe ze rai zaho. Handani raha ne djandji harumwa le suala laho, ngamsikitiho hakuu. Pvatsina udiwaza Désiré na Barufu. Raha ne djandji harumwa le suala linu ngodjo nswamihi nindje mbapvi harumwa ye zidjiriwo harumwa le siwa djitukufu la Ndzuwani, no wananyasi wa Ndzuwani. Wandzuwani ngwatabishiwao halisi mana ngamdjuwa ukana Mndzuwani katsubula dji exprimer. Ngamwesheleo usiku na ka Paris na kautembea na wadzadze hangu. Watimizi 15, wakoda mashuhulini wa Ndzuwani. Sirilauliana pvala, tsiwatakine mbapvi tsamba pvanu bahi Mndzuwani, Docteur Salami, na wao pia warengwa wafungwa kamtsurongowa, wamba mwana wangu, ha masikitifu pvala Ndzuwani karisubula rarongowa, kula rongowa ngutsorongowa hafungwa. Mwanama mtukufu, ye udjo kubali ka e prison ya Koki, yo ngena ma prisonniers wendji, wafungwa, na mwone harumwa ze makri, za mndru wa pewu, za mndru fudjari, hudjo kubali ukana e majeshi wa Ngazidja, wapvehwa Ndzuwani. O wa Ndzuwani, wapvehwa Ngazidja. Iyo namna wasidjokana imani, wafanye zo wandzao. Donc, ngamina usikitifu, halafu eza, harumwa le suala laho linu, wa e prisonnier wafungulwa ola, inu namna ya waleje situation, yo makri, pvanu, Waleje situation, hau hatimize zifungo zahe, warudi wamwendjeze za mezi, ngwadjo fanya zo wandzao, le behewa, la bale mahakama, kapvatsi hata mshindzi, yapvo ngwadjo, ye udjo ka wazi yalo, ukonde wala wawe, mahakama ngwa ya tarumu, ngwafanye zo wandzao, e mahakama katsustehilwa, yapvo yo tsi mastaanjabu mwanama mtukufu, ngwadjo fanya zo wandzao, tsiwambia ukana raha redja changer badili système inu, raha redja towa wanadamu wa pewu wanu, ngwadjo ufanya za pewu na za pewu, ngwadjo utabishwa Komori. Ngarelewao ukana mwanama mtukufu. Heni ntsi itsona mahakama, yo amba nyumba itsona mshindzi. Yapvo wo msadjadja ndo udjo fanyisha, parce que mahakama kasi mema. Marahaba mendji mwananyasi Amir. Apvo wakubali leo ridjeri hadisi lasi nawe, ngaridjo ndjia mbapvi baishe dakika 5 au dakika 10 za lugha ya kifarantsa, ukaya bila shaka pvanu yabidi yambwese wandru wado moderniser mbapvi, wandru we ye dunia wadjuwe zidjiriyo, ukaya pvanu wandru watsungwa madu wa Komori ndo waelewao. Monsieur Amir, nous venons d'apprendre la mort d'un jeune Fahad qui est, malgré, était blessé dans le match qui avait opposé le Comores et le Ghana au stade Omnisport de Maluzini. Quelle est votre réaction par rapport à cet acte barbare commis par l'armée ? Et sachant que, n'oublie pas que c'est une énième épisode que l'armée vient de le commettre parce que, en rappelant qu'il y a l'affaire de Faisal, il y a l'affaire de Mouti, Ayman récemment, et nous venons d'ajouter un autre drame, c'est celle de Fahad. Quelle est votre réaction par rapport à cet acte qu'on appelle acte barbare qui est commis au jeune Fahad qui malgré aujourd'hui, il est mort depuis la Tanzanie. Tout d'abord, avant de rentrer dans le vif du sujet, je tiens à présenter mes salams au peuple comorien et aussi profiter cette occasion pour montrer la communauté internationale, pour montrer à l'Union africaine, pour montrer aux différentes organisations ce qui est en train d'arriver aux Comores. Et j'essaye de passer ce message pour que ceux qui nous regardent, pour que le monde entier sache que le Comore est en péril, le peuple comorien est en danger. Nous avons besoin, nous avons fortement besoin de la communauté internationale, en l'occurrence l'ONU, en l'occurrence l'Union africaine, pour qu'elle puisse venir en aide au peuple comorien qui est en danger, le peuple comorien qui subit des injustices depuis 2016 jusqu'à maintenant. En ce qui concerne la mort du jeune Fahad, je tiens d'abord à présenter mes sincères condoléances aux familles endeuillées, et plus particulièrement à sa maman, à son père, à sa famille, pour que nous aimerions bien que Allah le fait rentrer au paradis et que ce jeune homme-là est mort en martyr. Par rapport à ce qui s'est passé, très honnêtement, j'ai le sentiment de voir que notre justice est défaillante, notre justice est en déliquescence, les institutions judiciaires sont faibles, et tout cela est causé par la mauvaise gouvernance. Tout cela est causé par ce système qui nous tue, qui nous bouffe et qui nous cloître. C'est-à-dire que le système comorien est cloîtré, le droit comorien est bafoué. Donc, je veux dire que tous ces drames-là vont se répéter et vont se refaire. Vous savez pourquoi ? C'est tout simplement parce que nous n'avons pas une bonne gouvernance. Nous avons des gens affamés qui sont au pouvoir, qui sont là juste pour leur intérêt personnel. Ils ne se soucient pas de la misère du peuple, ils ne se soucient pas de la mauvaise gouvernance, ils ne se soucient pas de la justice. Et tant que les institutions judiciaires seront faibles, ces drames-là vont toujours continuer. Là, nous parlons de Fahad. Avons-nous oublié ce qui est arrivé à Faïna, la petite dont elle n'a rien fait du mal, de 3 ans, qui a été violée et assassinée ? Avons-nous oublié la mort atroce de Faisal ? Avons-nous oublié la mort de Bapal, qui a été enterré dans des conditions inhumaines ? Est-ce que trouvez-vous ça normal ? Donc moi, j'ai le sentiment d'avoir un peuple comorien délaissé, j'ai le sentiment d'avoir un peuple qui est en péril. Donc j'appelle à la communauté internationale à venir en aide pour le peuple comorien qui subit des injustices depuis 2016 jusqu'à maintenant. En parlant de l'injustice aussi, j'aimerais savoir votre opinion par rapport à ce qui se passe à Anjouan. Parce que à Anjouan, actuellement, on compte plus d'une quarantaine de prisonniers politiques. N'oublions pas encore Désiré et ses consorts qui s'appellent Barouf, qui se trouvent à la maison d'arrêt de Moroni actuellement. Sans oublier l'ancien président Ahmed Abdallah Sambi, plus particulièrement le gouverneur Abdou Salami Abdou. Nous voulons savoir votre réaction parce que nous, nous trouvons que à Anjouan, tout le monde est calfeutré. Est calfeutré, on peut dire. Parce que si quelqu'un voulait s'exprimer ou voulait s'opposer par rapport au gouvernement, on l'enferme dans les prisons de Koki. En prison de Koki. Parce que moi, j'ai des témoignages. Actuellement, je pense que trois prisonniers politiques se trouvent à la Grande Comore, mais à Anjouan, on compte une quarantaine à une cinquantaine de prisonniers politiques. Quelle est votre réaction, monsieur Amir, par rapport à cette question ? Ça, c'est une question très pertinente. Tout d'abord, je tiens à souligner que ce qui se passe à Anjouan, c'est une façon d'intimider les Anjouanais, c'est une façon de les faire peur, c'est une façon de les mépriser, puisqu'ils savent constamment que si Anjouan se réveille, là, le peuple comorien va se réveiller. Ils savent pertinemment que si le peuple anjouanais se réveille, se mobilise, là, il y aura le changement. Donc, leur but, leur mission, c'est de faire régner la terreur à Anjouan, c'est de les intimider, c'est de leur faire peur pour qu'ils puissent ne pas se réveiller. Parce qu'ils savent très bien qu'en juin peut tout commencer. Revenons par exemple, comme vous l'avez dit là, à propos de l'emprisonnement arbitraire, docteur, de Nassour Said. Non, de l'emprisonnement de Sambi. Regardez ce qui est, ça, c'est un ancien président de la République. Même l'immunité n'a été pas respectée. Et vous savez comment ils l'ont incarcéré ? Ils l'ont incarcéré à cause d'une simple note d'un secrétaire du ministère de l'Intérieur. Déjà, c'est arbitraire. Et ils ont dit clairement que c'est trouble à l'ordre public. Et quand ils l'ont incarcéré, ils ont vu que celui-là ne va pas dans le bon sens. Ils ont dit qu'il a fait détournement de fonds. Détournement de fonds, il y a l'article 145 qui nous dit très clairement que si vous êtes soupçonné de fraude ou de détournement de fonds publics, tu devrais être mis en résidence pendant 4 mois renouvelables une fois. Une fois les 4 mois finis, il sera libéré. Et quand ils l'ont mis là, il a fait combien d'années ? Il a fait 3 ans, 4 ans, voire même. Donc, ils ont vu que là, ils ont rien à dire sur ça. Là, ils ont créé la fameuse loi de la citoyenneté économique. Non seulement de la citoyenneté économique, mais il a fait, attends, je cherche le bon mot, il a fait haute trahison. Haute trahison, mais ça n'existe pas sur la Constitution. Voilà, mais l'article 30, il y a des lois qui l'ont dit très clairement que la haute trahison n'existe pas sur la Constitution comorienne. Comment peut-on comprendre qu'un juge ou un magistrat va définir une loi pour incarcérer un ancien président de la République ? C'est totalement incohérent, c'est totalement honteux face à une justice. Donc moi, j'aimerais bien que les Comoriens sachent que ce qui est en train d'arriver à Sambi, ce qui est en train d'arriver à docteur Salami, c'est incohérent, c'est arbitraire et ça n'a pas lieu d'être et c'est antidémocratique. C'est pour cela, là, c'est une façon encore d'intimider les Anjouanais pour leur montrer que vous voyez, on a mis Sambi en prison, on a mis Salami, donc celui qui osera hausser le ton, on va le faire pareil. Donc moi, ça m'étonne pas, ça m'étonne pas que Azali et ses sbires fassent une telle injustice. Ça m'étonne pas que nous avons des juges véreux. Ça m'étonne pas que nous avons des soi-disant procureurs qui ne font pas leur travail. C'est ça le système. Le système, c'est comme ça, le système dictatorial. C'est d'enfermer les gens arbitrairement, c'est de les cloîtrer, c'est de les faire taire, c'est de les massacrer, c'est de les intimider pour que le peuple ne réveille pas. Parce que, tout simplement parce que ils veulent avancer vers jusqu'à 2029. Merci, monsieur Amir. Bon, dernière question avant de clore notre émission d'aujourd'hui. Nous voulons sur vous parce que nous savons votre position par rapport aux élections de 2024. Nous savons que vous êtes parmi l'un qui priorise d'y aller aux élections. Et j'aimerais savoir ce qui vous a poussé d'y aller à ces élections de 2024. Et j'aimerais avoir votre opinion par rapport à la divergence d'idées ou l'actuel conflit qui s'oppose au sein du parti du pouvoir, la CRC, la CRC, monsieur Amir, sachant que n'oublie pas la question de la vie chère qui se caractérise aux Comores, parce qu'il y a la vie chère, même si la vie chère, mais les premiers produits, les produits des denrées alimentaires sont introuvables. À l'exemple du sucre, du farine, nous voulons savoir votre position par rapport à ces questions-là pour qu'on puisse terminer notre édition d'aujourd'hui, monsieur Amir. Tout d'abord, face à ma position, dont je ne la change pas, au début, moi, j'en faisais partie de ceux qui voulaient pas qu'on participe aux élections, puisque moi, je voyais que les conditions nécessaires pour garantir des élections transparentes n'étaient pas réunies. Mais en l'occurrence, j'avais pensé que ceux qui sont devant, c'est-à-dire que les chefs de l'opposition allaient nous ramener un plan pour qu'on puisse arrêter ces élections-là. Puisque là, aujourd'hui, nous devons comprendre et savoir que si aujourd'hui nous décidons de ne pas participer à des élections, là, nous devons tout faire pour annuler ces élections-là. Puisqu'on doit savoir que les élections, on ne peut pas... C'est pas ça, c'est maintenant. Donc, le chef de l'opposition, en l'occurrence Mamadou Barwane, Youssouf Mohamed Boina, Maître Mahmoud, ils nous ont pas montré une alternative possible permettant de ne pas d'annuler les votes, de ne pas faire, pour que les élections n'aient pas lieu. C'est ça le problème. Donc moi, je me suis dit, est-ce qu'on va rester les mains bredouilles jusqu'à quand ? Est-ce qu'on va rester les bras croisés jusqu'à quand ? Je me suis dit, si ceux qui sont devant ne nous montrent pas un plan cohérent pour qu'on puisse arrêter les votes, je me suis dit, c'est pas la peine, vaut mieux d'y aller. Et quand j'ai décidé d'y aller, c'est tout simplement parce que le fait de choisir de participer à des élections, c'est déjà démocratique. C'est une façon démocratique. Déjà, nous avons besoin à la communauté internationale de nous venir en aide. Et si on participe pas aux élections, mais comment ils peuvent venir nous aider ? Donc, j'ai décidé d'aller aux élections, de participer aux élections, puisque déjà, c'est une façon démocratique. Déjà, on va essayer d'influencer le peuple comorien à sécuriser ces élections-là. D'ailleurs, la sécurisation, ça nécessite le peuple. Si nous sommes ensemble, si nous sommes unis, nous pouvons, chacun de nous, chacun d'entre nous peut rester dans son village ou sa ville ou sécuriser ces élections-là. Le moment que nous finirons les comptages, nous pouvons les faire sortir instantanément et ramener ces résultats-là à la Cour constitutionnelle. À ce moment-là, nous pouvons rassembler le peuple, nous pouvons exciter le peuple à faire un soulèvement populaire, à leur montrer que voilà les résultats et voilà celui qui a gagné, vous devez agir en toute cohérence. C'est la raison pour laquelle moi, je me suis dit, il faut que j'aille aux élections, il faut que je participe, parce que la politique de la chaise vide n'a jamais eu un sens. Nous avons vu ce qui s'est passé à Madagascar, nous avons vu ce qui s'est passé en Tunisie. Quand ils ont fait le référendum, l'opposition a boudé. Les 8% qui ont participé. Vous devriez aller plus rapidement parce que le téléphone va sonner. Donc voilà, c'est la raison pour laquelle j'ai décidé de participer à ces élections. Et j'appelle le peuple comorien, j'appelle à tout le monde à venir nous rejoindre pour qu'on soit ensemble et participer à masse et surveiller, sécuriser ces élections-là, puisque, Inch'Allah, Allah sera avec nous et nous aurons la victoire bientôt. Merci, monsieur Amir. Vous allez nous excuser par rapport à la question de la vie et de la cherté de la vie par rapport aux Comoriens, parce que le téléphone vient de nous signaler qu'il va s'éteindre d'ici peu. Et nous comptons de revenir devant vous pour produire une autre émission qui concerne les Comoriens sur sa vie quotidienne de chaque jour. Monsieur Amir, nous vous remercions d'avoir répondu à nos questions de Facebook FM Comores et vous remercier encore pour avoir accepté. Et merci encore de m'avoir honoré, bien sûr. Et remercier encore l'équipe de Facebook FM, surtout plus particulièrement le directeur général Abdallah Abdou Hassan qui nous a donné cette mémorable média pour qu'on puisse avoir l'opinion des Comoriens par rapport à ce qui se passe aux Comores, au niveau de la diaspora, au niveau qui se trouve à l'intérieur du pays. Et nous vous remercions. Merci beaucoup. أحسنتم.